Наа чыл алнында Хакасиядағы писательлер пірігізі чайаачылар туразынаң хада чыл ирткенін таныхтап, ол чылда пайрамнығ частығ хоос сӧс устарын чеестепчелер. Олох иирде республика пазының литература сыйына турысхан чайаачыларны таныхтапчалар. 2017 чылда поэзияда Моисей Романович Баиновтың адынаң сыйыхха саблығ кибелісчі Наталья Ахпашева турысхан. Прозада Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң сыйыхты хоос сӧс чайаачызы Анатолий Султреков алған. Устың чиңіс ӧрінізі киндені пӧзік паалап, мындағ улуғ сыйых читіргеннер. Кӧбізі пілче полар, Хакасияның саблығ кізілерінеңер пасчатхан автор чиңіске турысхан киндеде саблығ кӱресчі Сергей Карамчаковтаңар пасхан. Минің пу пістің Хакасияның саблығ кізілерінеңер, ниме чіли, 2000 чылда пастағы пу «Алып хыстар чолы», анда кӱресчі хыстарнаңар пасталған. Анаң Николай Борисович Читаевтеңер, Владимир Павлович Ботанаевтеңер, хоосчыларнаңар че. Иди алдыра пазып, анаң «Макайла» сых парған. «Макайла» хаҷан книга сых парғанда, мині, ниме чіли, пірее, нимеге, марығда араласып, надо сыйыхха ниме идерге. Да минің чазырым чох, кирегім халбаан пірдее. Анаң соонаң кемнің, пу Алексей Николаевич Кармашевтеңер «Сенсей» сых парча, халын книга ідӧк, нименің. Аны школа программаларына киріп, ӱгреніп полғаннарға хығырып, ниме иткенде пазох тіпчелер, андағ сағыс чоғыл пар полча. Мин тіпчем, что тузы читкелек. Анаң пу «Чиңіс ӧрінізі» сых парча нооза. Ам тус ирт парғанда кӧмес чӱрек азыбызарға чарир, 16 чылда Николай Георгиевич Доможаковха 100 час толған. А минің істімде андағ сағыс полған, андағ ох книга сығарыбызарға, аның чуртас чолынаңар, адын сағынох салғам, аның тадар ады полған «Порог». Ідӧк «Порог» тіп адап салып, аннаңар хайди Николай Георгиевичтеңер ле нимес, прай Хакасиядағы писательлердеңер, хайди «Макайлада» Михаил Еремеевичтеңер пазылғанда ідӧк прай писательлер хабылчалар. Мында ідӧк писательлер паза учёныйлар. Николай Георгиевич ідӧк писатель, андағ ох саблығ учёный, ідӧк андағ чахсы ӱгретчі полған ол, институтта сыбыра лекциялар хығырҷаң. Хайди даа киліспин парған. А мин сағынған полғам, прозада пістің пу литература мариинда, ниме, Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң сыйых прозада че. Ам сағынчам, Николай Георгиевич Доможаковтың ол «Порогты» сығарып пазыбыссам, анда даа мин аны сыйыхха сығарам. Сурын ниме идерге, аралас кӧрем тіп ол марығда че. Но сыхпин парған. Анаң сағынчам, пу кемні, «Чиңіс ӧрінізін» ниме ит кӧрем, сындыр кӧрем андар алдыра, марығда араласып че. Анаң сині хоостыра ал полза, хайди Сергей Карамчаков ол телекейге сабланған кізі нооза. Харбас чӧріп, Хакасияны сабландырған, Олимп ойыннарында сыйых алған. Аннаңар аны ниме тіп алып, чӧптеслеглеп, ниме, аны марығға сығарарға идібіскем. И пылтыр ол марығда араласып, ут полғам тирге кирек. Хоос сӧснең тоғынчатхан усха чайаачы тоғыстарын чон хығырчатса, анаң артых паалағ кирек тее чох осхас. Че позынаң тиң чайаачыларнаң марығда аралазып, анда чиңіс тудып алза, сыннаң даа ханаттар ӧс парчатханға тӧӧй. Уламох кӧп тоғынар сағыстар тӧріпче. Хынығ ла араласпаам, мин анзын чазырға чарабас. Ізінгем ох. Ізінмезде, ноға, ниме, я, араласчаң анда. Кізі позына киртінче, ізінче. Минің дее пасхалар анда прайзы ниме иткен кізілер, санапчалар, мин прайзынаң артых пасчам. Я, мині прайзы хығырчалар, прайзы махтапчалар, таныхтапчалар. Прайзының андағ сағыс, ну, чазырбаспын, минің андағ ох сағыс полған, ӱндезіглер хомай нимес, аннаңар сағынчам, аны сығар кӧрем. А сынап таа андағ ниме полған, сағынчам, мында, ну, чоғыл халзам, ну, таныхтабазар. Ӱдістіг, паза мин сағынчам, араласпаспын. Ам хайди, ханаттар тіп парысханға киліс парча ниме. Ӧріністіг. Ам пылтыр декабрь айда ниме сертификат пиргеннер. Піс тее чир-суғҷыбыстың чиңізіне анаң хада ӧрінчебіс. Сағамғы туста Анатолий Султреков иң кӧп пасчатхан авторларның пірсі полча, паза ол тоғыстарын чарыхха сығарып аларға оңдай тапча. Кем мында сурча минің, пістің писательлер пірігізінің кнезі, ниме, Альбина Васильевна Курбижекова же. Піс тіпче мында талазығ алғабыс нинҷе книга. Мин тіпчем ниме, пӱӱнгі кӱнге санапчам, тіпчем, 24 книга сығар салғам. Киртінмеен хатхырыбысхан. А мин тіпчем, позымның фамилиязы хайда, вот, Султреков пазылых, а піди алдар ниме дее полза, 15 книга минің полтыр. А мында тимнеп сығарған чыындылар. Хайзы минің фамилиям турғызылбинча, но мин оларны пу книганы даа піс прай редакциянаң ниме иткебіс, я. А парлар анда книгалар, ол Чалпыхның частары, кӧзідімге алза, я, анда Хыңал чоостар пістің, анаң пасха даа книгалар, хайзыларын прай тимнеп, позым ахчазына сығарғам. А, ниме, тіпчем, мин ол 24 книга прайзын мин позымның ахчазына сығарғам. Пу книганы сығарарға министерство полыс пирген. Андағ ох ӱлӱс тӱскен Микаэла книгаға. Микаэла книга кемнің, Михаил Еремеевичтің 90 чазына тимнеп сығар салғабыс. Драмтеатрда улуғ чыылығ полған анда. Светлана Анатольевна Окольникова анда даа культура министрі полған, сценазар сығып алып, ӱстіп, піс анда книга сығар салдыбыс пайрамға орта. Ну, минің адымның тутпаан ӧріністіг, я, пістің писатель Анатолий Григорьевич Султреков тимнеп салған. 90-ҷы чылларның соонзар алдыр ниме иткенде, ниме, мындағ пос кирдең айғасчатхан тадарларзар алдыра, орыстарзар алдыра айланып, идінҷектерзер алдыра, че, ахча сурап, ниме итчем полғам. Но мин оларны прайзын таныхтапчам, кем, ниме, полысхан, адап салчам, алғыстапчам оларны. Кем, Алексей Николаевич, ол «Сенсей» книганы позының тоже чох ахчазына мин пасхам, тимнеп салғам, сығарын ол позы сығарыбысхан. Мағаа идӧк ханҷа чардых пир салған, аннаңар ол минде ол книга чоғыл даа. Ниме, паза андағ ӱнінде прай, мин кемге дее чоохтаам, тіпчем, ибзер алдыра, ханҷа-ханҷа чыл ибзер алдыра ахча апарбин парим. Ахча алып алзам ох, тігі банксар алдыра, чіли издательствозар алдыра апар салчам кӧмезердең. Ну, пизер муңнаң, онар муңнаң кӧмес че ползам, апар салчам, анда ол чыылча минің ахча. Книга сығарарға. Мин уже книга пасхалахсым, анда чыыл пудырча. Анаң ниме, тузы читсе, анда кӧмес ахча полза, как бы аванс оңдайнаң пиріл парча ол. Анаң книга сых парза, сатып, анаң халғанын тӧлеп салчам иди алдыра. Хайди кӧрчебіс, хоос сӧснең пасчатхан устарға кинделер сығарчатхан издательстволарнаң аннаңар чуртирға кирек. Иди полбаза, чайаачы тоғыстар стол хаарчағында ла чадарлар. Анзын чахсы сизін парча чайаачы тоғыснаң 45 чыл айғас парчатхан ус. Таң Солбаны литература пірігізін тӧстебіс 73 чылда. 73, так, ам ханҷа пол парча? 45 чыл, я. 45 чыл пол парча. Пӱӱл ам танығлығ киліс парар ол Таң Солбаны тӧстелгеннең сығара. А пылтыр август айда мин хада тоғынчатхан арғыстарыма стол салып, мында таныхтаам. Август айда, 20 числода, 77 чылда, істен чолын пастаам мин редакцияда. Аннаңар 40 чыл толчатханын таныхтабин хайди иртірзең. Ниме, анда таныхтап. Но анда пасха даа пу сыйыхтарны чообызарға кирек полған, пістің чонның андағ кибірінзі. Сыйых ал полза, аны хайди, чазыр чӧрбин, харынмин, а сағын чообызарға кирек. Чонның алғызы тикке парбинча тіпчелер. Чахсымох, кізее чахсы хайығ айландырзаң, ол чахсымох айланча нандыра. Ирткен чыл ниме полған, таланнығ даа чамалай хайди. Пістің газета сых пастааның пайрамнығ чылы полған, 90 чылы. Мин пеер алдыра тоғысха кіргенде, ниме, 50 чылы таныхталған полған. Анда даа араласхам. Ол туста 70 чылларда печатьха уғаа улуғ хайығ салылҷаң ӱлгӱ саринаң. Идӧк сыйыхтар мағат пирілҷеңнер, хабарҷылар чонның хайиинда полҷаң. Аннаңар ағаа ӱстӱн піс чыынды сығарыбысхабыс. 90 чыл чоннаң хада адалча. Хакас тілінең сыхчатхан чалғыс газета тӧстелгеннең ала пу тус аразына кӧп кізі анда тоғынған. Аннаңар газета хайдағ тус ирткеннеңер паза газетаның устағҷыларынаңар хығырарға хынығ полар. Ідӧк пу чыындыда сағамғы тоғынчатхан улуснаң таныс полар оңдай пар. 90 чыл чоннаң хада киндені пасчатханда кӧп кізі араласхан. Че ӧӧн авторларның пірсі Анатолий Егорович Султреков полча. Чазырбин чоохтаза, пу пістің пастағы ла книгазы нимес. 1980 чылда газетаға 50 чыл, газетаның 50 чылын таныхтап салған соонда, 80 чылда пістің Хакас автономный облазына 50 чыл толған зе. Ағаа сылтанып, книга сығарылған. Идӧк пістің нимелернің, хабарҷыларның очерктері, учёныйларның піріктіріп. Аны тимнеп сығарған Фадей Иптышев. Пістің редакция тоғынып, ну, соонаң тынағ асхан ол редактор орынҷызы полып, тынағ асхан, ол тимнеп ниме иткен. Ам мындағ толдыра, прай саринаң чарыдылған, мында хабарҷылар ла нимес, корректорларның тоғызы чарыдылча, хысхаҷахтап таа полза, санҷыларның тоғызы, шофёрларның аттары адалығлап парысхан хысхаҷахти. Аннаңар пістің тоғыс пу газетаға тимнестігінең прай саринаң чарыдыл парған тіп, мин паалапчам аны. Анатолий Егорович позы Хакас газетазында хабарҷы полып 40 чыл тоғын салған. Тӱзімніг тоғызын кӧп сыйыхтарнаң паалааннар. Пылтыр тізең газетаның 90 чазын таныхтапчатханда, хабарҷының тіспен тоғызын санға алып паза аарлап, чайаачы ус пір саңай ӱс аарластығ сыйыхха турысхан. Аның алнында даа сыйыхтар полҷаңнар. А мында пір кӱн газетаның пайрамы таныхталчатханда, пір кӱн иди алдыра ӱс сыйых ал полғанда, хайди даа кізілер уғаа тың чапсыпчалар, андағ ниме полбаан тіпчелер, ниме дее, и редакцияның чуртазында, и писательлернің чуртазында. «Трудовая доблесть Хакасии». Ам чоохтазып одырчабыс мында ниме, мындағ медаль уғаа асхынах Хакасияда. Нимедең, минің полған 170 номер. Пу медальҷе 170. Пілбинчем, орта ба, саба ба, вот, хайди чоохтирға, тилім кізілерге пирбинчебіс, ниме итчелер, аны таныхтапчалар, ӱлгӱдегілер че. Анаң улуғ пайрамнығ иирде пу нименің, халыхтар пірігізінің улуғлар чӧбінің че, ниме, Род Поғдархазы орден пиргеннер. Анзы ниме, идӧк пір кӱнде. Но идӧк хомай нимес сыйых, минің ниме чӧпсіндірген. Пістің журналисттер пірігізінің кнезі Ольга Шерковец пу нимені, Союз журналистов, пу Россиядағы журналисттер пірігізінің иң не аарлығ сыйых. Иң не аарлығ сыйых. Ольга Шерковец мині сыйыхтап пирче, хучахтабыс, ниме тіпче, минде позымда даа чоғыл тіпче мындағ сыйых. Хайди даа искем мин аны, хулах хурайның орта ба, саба ба, пілбинчем, тӧрт пе, пис пе ле кізі тіпчелер Хакасияда мындағ пу сыйыхты пиргеннер че. Иди пылтыр пір кӱн мыны алып алып, хайди даа ниме пілдір парған. Ӧріністіг пір саринаң. Пір саринаң ниме нооза, тӧленерге кирек хайди даа ол сыйыхтар ӱчӱн. Тикке же пірдеме пирілбинче, тигірдең тӱспинче ол нимелер. Аннаңар сағын одырчазың, че, мойдым алымны аар чӱк артыл парды. Турыстыра тоғынарға кирек мындағ сыйыхтарға тіп, ниме тіп одырчазың. Хабарҷылар пілчелер, редакцияда піди дее маң чох тоғыс. Чайаачы тізең ол арада кинделер пазарға, чарыхха сығарарға маңнанча. Ӧӧнінде пос чайаачы тоғыстарны хараларда пазарға килісче тидір. Авторның андағ аттығ чыынды парох, «Читіре узубаан харалар» адалча. ӱгренҷілер, школалардағы студенттер, ниме, ол книгаларны істезіп, тоғыстар пасчатханына ӧріністіг. Килчелер минзер алдыра сурастырарға, кем полчазар, хайда тӧреезер, кіреске тӱскезер, хайда книгалар пас салғазар. Кізі час чазап чыхса, арғас пол парчаттар. Анаң ол нимелерге полған на кізіге нандырарға ниме итпин, позымның книгаларым, ӱндезіглерді чыып алып, читіре озбаан харалар чыынды сығарыбысхам. Ам килзелер, ал полыңар пу книганы, тіпчем, хығыр полыңар, прай анда пар миніңер, книгаларымныңар. Пу чыындыда чайаачының пастағы кинделерінеңер ле ӱндезіглер чыыл парған. Аның соонда Анатолий Егоровичтің илееде тоғыстары чарыхха сыхханнар. Анатолий Егорович Султырековтың наа книга сыххан, хайди тіпче, ах сағыстаң аттанапчам, чылның сай книгалар мындағ, мында улам халын, улам сіліг, мындағ хатығ тасталығ, ӧңніг тастында, сомнығ. Аннаңар позыңда сағынмасаң, хайди ол маңнанча, мында пістің редакцияда тоғынып, аның материаллары кӧп сыхча, мында книгалар сығарып пілдір ол, пістің ол Хакасияның саблығ артизі Юрий кем Котюшевтеңер пас салған ідӧк книга, ам кем Алексей Ултургашевтеңер. Мин Алексей Ултургашевті кічігде школада таныҷаң, олар анда Испильтернегі пансионда пиҷезінең хада полғаннар. Пиҷезінең хада пір класста полғабыс, аннаңар ол туста сағынмаам даа, ол анда піди іскіҷек ле чамзах оолах полған, соонаң учурбаан кӧрзем, мындағ чоонап парған, но ӧӧнінде анда даа хоостаан испеҷең полғам, хоостапчатхан, анаң соонаң тіпчем, ағаа мында учураанда тіпчем, син же анда даа хоостабаҷаң ползаң хайди, а мин тіпчем, соонаң пансион Асхысха кӧс парзында, Асхыста хоостап пастабысхам, анаң анда, анаң сығара хоостап пастап, анаң Хызылчарзар парып, анаң андар ӧс парыбысхан, Ленинградтағы хоосчылар академиязынзар, ниме, хайди кіріп, но тоос сынап та, ниме, хайди тіпче, позының чолынҷа. Ниме, мин Алексей Ултургашев, ниме, піреелер андар-мындар, аймах-пасха нимелердең айғасчалар, аның пір ле чол. Хоостирға. И аннаңар ол хоостап, и пӧзік чидіглерге читче. «Тірілген кип-чоохтар» киндені «Хакасияның саблығ кізілері» серияны узарадып, Анатолий Султреков саблығ хоосчы Алексей Ултургашевха чарытхан. Чоохтирға кирек, мындағ серияа кірчеткен прай тоғыстарын Анатолий Егорович хоос публицистика жанрында пасча. Анзы журналист кізее чағын сарых полар. Сарых ол жанр сӧсті таныхтапчатханы полча. Хайди хабарҷы тоғызында пӱӱнгі кӱнні чарытча. Анатолий Егоровичтің чайаачы тоғыстарында ідӧк пӱӱнгі кӱннің танығлары, матырлары удаа кӧзіділче. Мында кӧп таныс кізілер учурапча, хығырзаң, сынап та, ол пістің пу 90, пу 2000 чыллардағы Хакасияның пу культура чуртазын прай мында хығырып аларға чарир, кемнер анда полған пастыхтар, кемнің анда культура, мында прай артисттер, писательлер, анда культура тоғынҷылары, хоосчылар прай мында адалчалар. Пірелерінің мин аттарын чахсы даа ундуп саларзың, аның пір вот ол, хайди тіпче, пірдее ундутпинчатханы, пірдее сағыста ал чӧрчеткен аттарды минің пірдее пілбинчезің, а мында минің кӧзідіг полған, то культура туразында, республиканский культура туразында, анда пістің кем, министр Светлана Анатольевна Оконникова полған, анда махтап, хайда-да сӧстер чоохтаан. Мин аны позымдаң тусаан, аның мында книгада прай пазылча, хайдағ сӧстер ниме иткен, пірезін сынап та сағынчам, хайди дневник журналист кізі хайди сынап та ниме тіп алча, ундутпин, прай аны таныхтап салча. Анда минің ол кӧзідіглер, хайди хоосчылар минің тоғыстарыма, аннаңар сынап та мин ағаа хайди тіпче, ойнап тіпчем. Ол минеңер мында пасча, можно чыл, минеңер ідӧк алынҷа книга пас саларға теске тіпчем. Позым даа позымнаңар піди пас полбас чыхсам. Аннаңар Анатолий Егоровичха хайди алғызчыхсым, піди ле парып одырзын, анаң андар пістің саблығ кізілердеңер пазып одырзын. Піс ам ортаңны орта пӧзік, хайди синнің, синге турыстырып алып полбин теҷібіс, арса піди, ну, хайди-да тыңны хабар тарабинча, а соонаң тӧл сағынчам, аны кӧріп, анаң пістің пу саблығ кізілерібісті, пістің чирібістің хайдағ ол туста хайди чуртааннарын прай пілерлер. Пу чоохтазығ «Тірілген кип-чоохтар» кинде наа ла сыххан туста пылтыр кӱскӱзін пазылған. Аннаңар хығырығҷылар ол тоғыснаң амды танызып пастаан полғаннар. Позы автор ол тоғыстаңар піди ӱлескен. Иң не ӧӧні мында, пу книганың иң не ӧӧн сағызы хайдағ полған. Пістің чахсы хоосчылар кӧп илееде. Пасхаларынаң хада олар Хырых хул саринда, пасха хан чирлерінде кӧзідіглерде араласып, тӧреен чирібісті сабландырҷаң полғаннар, я. Че Алексей Леонтьевич, ну, мин ӱгреніп пастазым, Алёша, Алёша, частынаң кічіг ол минің. Пістің Хакасияда хоосчылар санының пастағызы, пастағы кізі, хайзы, ниме, позының персональный кӧзідиин пасха хан чирінде асхан, иртірген. Пӱӱнгі кӱнге читіре андағ кӧзідім чоғыл пістің, Алексей Леонтьевич чалғысханы. Пірдең Англияда, Лондонда, и мына адап салғам, хан-пиглернің ӱргезінде. Анзын хайди тиңнестірерге чарир. Пістің мында Хакасияда тоғынчалар, я, чайаачы тоғыснаң айғасчалар. Оларның хоостарын Москвазар апарып, Кремльде кӧзідіге сығарғанға тиңнирге чарир. Андағ ол Ах пайзаң ӱрге, орыс тілінең Королевский дворец, хайзында телекейдегі иң саблығ хоосчылар постарының чайаачы тоғыстарын кӧзідіге сығарчалар, я. Анда тоғазығлар полчалар, чыылығлар полчалар. Аннаңар андағ кізіні хайди махтабас, хайди пістің чонға кӧзіт пирбес. Алексей Ултургашев піснең пір туста чуртап чайапчатхан хоосчы, кӧбізі аны хоосчы чіли алай олаңай чуртаста таныпча полар. Че киндені хығырып, ідӧк тее матырны посха пасха саринаң азып алар. Минің ӧӧн пӧгінімде полған аның хоостарын ӱзӱрерге нимес. Мин искусствовед нимеспін, хайди, ӱгренмеем тирге низе. Аның омазын, чайаачы омазын кӧзіт пирерге. Хайди ол харалар узубин сағын чӧрче, хайди адап салҷаң, хайди аны чонға кӧзіт пирҷең, чир хайди пӱткенін кӧзідімге ал полза, я, алай пістің пу хамнар хайди хамнапчалар. Аны піди олаңай ла хоостап саларға, пілін сых пирзе, уғаа ой пілдік кӧрінче. Хайди мағат хоостап салған. Ӱгренчезің. Хоосчыны махтирың килче, я. А сынында пірдең пірге ол мастерскойында мольберт алнында турып алып, пазын тарбахтың пала сағын чӧрче. Хайди мынзын пасхазына тӧӧй нимес, позымның тӧӧйінҷе кӧзіт пирерге. Мин аны нимелердең тиңнестірерге хынчам алай, сағынчам, улуғ устығ кӱресчілерді ал полза, я. Харбасчылар кізіні ары-пеер учуктырча, улуғ Сергей Карамчаковты ал поларға, я. Ох, піди мин дее силерҷіксім. Позың сых кӧр кибістер алдыра. Пасха чиҷегесте палаҷах сазы уйда тастабызар. А хаҷан кізінің Худай пирген талант мындағ нимелерде, тоғыстарда пілдірче, ол уғаа ой, нигіс пілдірче. Пірезі сағынча полар ідӧк, Ултургашев кем пол партыр? Мин дее идӧк хоосчыҷахсым. А ол хаҷан сырларда даа пырастыр полбинчатхан кізі, идӧк алдыра ниме итче, пірезі, ну, хайди, махтанча тидібессің, а ол тиңнестірерге сағынча, наа ла ой пілдірче. Анзы пастағы кӧрістің, а хайдағ аар тоғыс ол. Пу даа нимелерде пасчазы, книгаларда пасчазы же. Ниме, сағын одырчазың. Я, мындағ киректер полған, мындағ кӧзідімнер пар, 30, 40 чылларда пістің хакас литературазында. Пістің нимені ал полза же, Хакасияны. А анаң Россиядағы саблығ писательлернің книгаларын сағысха кир килчезің, анаң телекейзер алдыра айланчазың саблығ писательлернің, я. Оларның чолынҷа парбин салада, ӱн пістің тадар чонның оңдайын, кибірін кӧзіт пирерге. Чох, тілег тоғыс матап парча. Полған на чайаачы пос чолын таап аларға кӱстенче. Анатолий Егорович ол саринаң Хакасияның саблығ кізілерінеңер пазып, хаҷанох позы саблан парған ус полча. Книганы пасчатса, тесте книганы пасчатса, кізінің сағыстары хайха чирзер алдыра чох пар килчелер. Пу даа тірілген кип-чоохтарны ал поларға, я, анда ол Турцияда читі хати полған, я, анда мастер-класс, ниме, мин иртіріп, аның кӧзідіглері Италияда, Францияда, аның Америкада полған Алексей Леонтьевичтің. Анаң оларның, анымаң хада чоохтирға чарир, ниме, хоостарымаң хада чӧрчең киліс парча зе, чирі пірее. Улуғ пу кемнің, «Чиңіс ӧрінізі» книганы пасчатханда Сергей Карамчаковтаңар. Ол хайда ла полбаан, хайда ла харбаспаан. И аны идӧк турыстырып кӧзідерге сіренчезің, пасчазың, ниме. Книга тоозыл парза, тохтар, тооза паспассаң, ниме парза. Айлазы чох. Айлазы чох пілдір парча. Хайди даа поларын пілбинчезің. Иң чағын нанҷаң мынаң аны чоохтасханға даа киліс парча. Полча зе чалдыра. Пірее чағын тоғын кізі алай чахсы нанҷаң килче, алып, чоох-чаах одырып, хатхырзып одырчазар. Анаң ох чоохтас, ам чоохтас пол турның сыға халча. Чалғысхан халып алып, анаң изі чоохтап одырча, анаң ол иди табырах парыбысты. Ещё пірее кӱн хун полаҷых, пірее кӱн чоох-чаах одырып полаҷыхсыбыс. Мында андағ ох. Пу ӧӧн матырлар кізінің иң не чағын нанҷыларына тӧӧй пол парчалар. Анаң хаҷан книга тоозыл парза, пілбинчезің, хайди поларға, хайда кірерге, хайда парарға че. Анаң ох тохтат салдым. Анаң пазох ла сағын одырчазың че, ниме, пасха кізілер пар ох. Ам олар даа, ниме, олар хаҷан килерлер. Ниме, книгаға сурынып че, книга кирегі. Минің пу, ниме, сурғаннарымда хайдағ пу чағдап чатхан чылларға хайдағ пӧгіннер. Мин ам тіпчем, пу сағыстарым толдырылып салғанда ӧріністіг, анзы пілдістіг. Мин ам тіпчем, халғанҷы тустарда тіпчем, пу книгаларны пасчаң аразында ох тіпчем, пу кемні, Ӱс чылда хайын чӧрчем. Евдокия Петровна Тыгдымаева, идӧк саблығ пістің тахпахчы, ырҷы. Ам идӧк пу пістің Хакасияның саблығ кізілерінің сериязына аны кир саларға сағыс полча. Евдокия Петровна чахсы таныс полғабыс, хызынаң піс пір группада ӱгренгебіс Жаннанаң хада. Аннаңар ниме тіп одырча, хайдағ оңдайлығ кізі полған, хайдағ омалығ, сарнапчаң, пу айтыстарда араласча, исчең полғам мин аның. Чоох-чаах одырчабыс. Аны пілчеткен кізі кӧп, анда улуғ частығлар хазыхтар. Ниме, хайдағ-да мындағ нандырығлығ пӧгін, аның чуртазын кӧзіт пирерге. Чайаачы ус пӧгіннерін хайди даа толдырарға харасча, аннаңар ікінҷілес чоғыл илбек тахпахчыдаңар Евдокия Петровна Тыгдымаевадаңар пазылған киндені тӱрчедең холда тудып хығырарбыс. Паза Хакасияның саблығ кізілерінеңер чоохтар мынаң мындар узарадылар ла. Чир-суубысты тиксі телекейге сабландырған паза саблап чатхан, ам даа саблир устар пістің чонда кӧп, олардаңар пазарға ох кирек.